Сенкерленчӗ шуҫӑм, ҫеҫкере паван, пулӑттӑм эп тусӑм, ӗмӗр сан паван. Ҫак паллӑ юрӑ сӑмахӗсене чӑваш поэчӗ Юрий Петров-Вирьял ҫырнӑ. Вӑл ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнине Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче уявларӗҫ. Шупашкар илемлӗ, сарнӑ ҫунатне, Шупашкар ялан, ҫӗнелсе чаплан. Эс телейӗм, эс хӗвелӗм, эс кун-ҫулӑм ман. Юрий Вирьял питӗ пултаруллӑ, ҫутҫанталӑка, этем чунне, сӑмахне, ҫынсен хутшӑнӑвне витӗр туйса тӑракан поэт пулнӑ. Ҫав туйӑмсене вӑл хӑйӗн сӑввисенче, юррисенче сӑнарласа кӑтартнӑ. Ҫав хушӑрах паллӑ чӑваш композиторӗсемпе Филипп Лукинпа, Григорий Хирпӳпе, Герман Лебедевпа тата ыттисемпе ӗҫлесе виҫҫӗре яхӑн халӑх юратакан юрӑ хайланӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика институтӗнче вӗреннӗ вӑхӑтрах «Сенкерленчӗ шуҫӑм» ятлӑ юрӑ ҫырнӑ. Кайран ӑна халӑхра вуншар ҫул шӑрантарнӑ. «Капкӑн», «Пионер сасси», «Хатӗр пул», чӑвашсен ытти журналӗсенче унӑн сӑввисем час-часах пичетленнӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Юрий Вирьял чӑваш халӑх поэчӗпе Юрий Сементерпе ентешсем. Иккӗшӗ те Красноармейски районӗнчен. Инших Чуллӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ юбиляр. Унӑн ҫутҫанталӑк панӑ таланчӗ пысӑкчӗ, тет поэт пирки Юрий Сементер. Юрий Петрович пӗррехинче ҫухалса кайнӑ шкул ачине, ҫамрӑк ача, пӗрремӗш класа каять-и ӗнтӗ, иккӗмӗш класа каять-и, ҫавна асӑрхаса ҫавӑн хыҫҫӑн йӗрлесе пырать. Ҫав ҫухалса кайнӑ ачана милиционер тупать те килне ӑсатса ярать. Ҫавӑн ҫинчен вара пирӗн Юрий Петрович поэма ҫырчӗ. Поэт мӑшӑрӗпе Вера Германовнӑпа пӗрле икӗ ача пӑхса ӳстернӗ. Асли Сергей пӗлтернӗ тӑрӑх, ашшӗ ҫӗр-ҫӗрӗпе сӗтел хушшинче сӑвӑсем ҫырса ларнӑ. Пушӑ вӑхӑтра ҫемьепе пӗрле ҫут ҫанталӑкра уҫӑлма питӗ кӑмӑлланӑ, спортпа туслӑ пулнӑ. Хӗрӗ Альбина вара килтен хӑна татӑлманнине, юрӑҫсемпе сӑвӑҫсем час-часах килнине астӑвать. Ман атте питӗ лайӑхчӗ, пирӗн патра хӑнасем нумайччӗ, ытларах паллӑ ҫынсем. Поэтӑн хальхи вӑхӑтра икӗ мӑнук тата пӗр кӗҫӗн мӑнук пур. Уява пухӑннисен йышӗнче шкул ачисем чылайччӗ. Пурте вӗсем поэт сӑввисене янӑравлӑн вуларӗҫ. Эстрада юрӑҫисем те поэт сӑввипе ҫырнӑ юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Юрий Вирьял 57 ҫул кӑна пурӑннӑ пулин те литературӑра тӗлӗнмелле пуянлӑх хӑварнӑ. Эппин, поэт пултарулӑхӗ халӑх асӗнче ӗмӗрех упранӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.